Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idza syi'ta sahla. Wa ba'd. Ikhwani wa akhwati a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, segala puja dan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Azza wa Jal yang telah melimpahkan kepada kita nikmat yang tak terhingga sekali banyaknya, dan tentunya kenikmatan yang paling penting dan paling wajib untuk kita syukuri adalah nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat kesihatan tentunya. Okey, apatah lagi dengan keadaan sekarang ini di Singapura kita semuanya sedang diuji. Jadi kita semua harusnya meningkatkan lagi ketakwaan, meningkatkan lagi kesabaran, meningkatkan lagi penerimaan kita akan takdir yang telah Allah Azza wa Jal letakkan kepada kita semua hamba-hambanya. Ikhwani wa akhwati azani Allah wa iyyakum jami'an. InsyaAllah kita akan melanjutkan pembahasan kita berkenaan asma was sifat. asma was sifat. Dan pada hari ini kita akan melanjutkan dengan salah satu nama-nama Allah yang semuanya itu saling berkenaan. Jadi di antara nama-nama tersebut adalah Ar-Rahman, ada Ar-Rahim, ada Al-Jawad, ada Al-Karim, ada Al-Bar, ada Al-Wahhab. Jadi kesemua makna-makna ini adalah saling terkait dan saling berdekatan. Naam. Jadi kalau kita baca basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, biasanya kita terjemahkan dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Naam. Kemudian apakah intipati daripada makna-makna ini semua? Makna-makna ini semua berkisar seputar pemahaman makna bahawasanya Allah Azza wa Jal adalah yang memiliki rahmat yang sangat luas. Memiliki rahmat yang sangat luas in the sense Allah itu maha baik, maha penyayang, maha pengasih, maha pemberi, maha dermawan, maha segala-galanya, yang maha mulia semuanya. Tidak ada duanya. Allah lah yang maha segala-galanya. Tidak ada satu pun yang dapat menandingi Allah Azza wa Jal. Sebelum kita masuk ke dalam pembahasan lebih lanjut lagi, kita ingin untuk membezakan sedikit perbezaan antara Al-Jawad dengan Al-Karim. Tadi kita sebutkan di antara makna-makna atau nama-nama adalah Al-Jawad dan Al-Karim. Apakah perbezaan antara Al-Jawad dan Al-Karim? Al-Jawad ini adalah kita memberikan sesuatu sebelum mana diminta, iaitu tanpa ada diminta. Jadi Allah Azza wa Jal memiliki nama dan bersifatkan sifat Al-Jawd daripada kalimah jada, yajud, iaitu Al-Jawd, di mana Allah itu maha memberi sebelum mana hamba itu meminta lagi Allah dah beri. Itu adalah makna Al-Jawd. Jadi Al-Jawad. Dan juga di antara makna Al-Jawad juga adalah memberi. Di dalam mana Allah memberi itu, pemberiannya adalah sesuatu yang diperlukan oleh hamba tersebut. Jadi bukan memberikan sesuatu yang redundant, sesuatu yang a waste of time misalnya, tidak digunakan. La. Jadi bukan seperti seseorang yang sedang memerlukan makanan, tapi kita datang, kita pergi bagi dia buku. Kita kata buku ni bagus juga ni. Ini tazkirah ni, baca untuk mengingatkan akhirat semua. La, dia memerlukan makan. Jadi Al-Jawad itu memiliki makna, komponen, elemen memberi sebelum mana diminta dan juga memberi apa yang bermanfaat, yang diperlukan. Berbeza dengan Al-Karam. Al-Karam pula adalah pemberian setelah mana diminta. Nah, jadi Allah adalah Al-Jawad, maha memberi sebelum diminta, dan juga Allah adalah Akramin, paling karam, paling mulianya mulia. Walaupun ianya adalah setelah diminta. Kan kita kata Al-Karim itu adalah pemberian setelah diminta, namun pemberian itu adalah melebihi daripada apa yang diminta. Jadi dari sisi Al-Jawad memberi tanpa diminta, dari sisi Al-Karim pula
memang memberi setelah diminta, setelah hambanya minta berdoa kepadanya, namun dibalas dengan pemberian yang lebih banyak dan lebih besar daripada itu. Jadi Allah adalah akramul akramin, paling mulianya mulia. Jadi semua ini, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Jawad, Al-Karim, Al-Bar, Ar-Ra'uf, Al-Wahhab, kesemua ini memiliki makna yang saling terkait dan saling berdekatan. Suka untuk anak kongsikan sebuah hadis di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna lillahi mi'ata rahmah anzala minha rahmatan wahidah bainal jinni wal insi wal bahaimi wal dawa wal hawa fabiha yata'atafun wa biha yatarahamun wa biha ta'tifu al wahshu ala waladiha wa akhara Allahu 99 rahmah yarhamu ibadahu yawmal qiyamah atau kama qala alaihi salawatullahi wassalamu. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Artinya adalah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya sesungguhnya Allah memiliki 100 parts of rahmah, 100 parts of kasih sayang, cinta. Allah ada 100 parts. Kita bukan mengatakan bahawasanya His rahmah was limited to 100. No. But let's say 100% of rahmah. Anzala minha rahmatan wahidah. Allah Azza wa Jal menurunkan satu sahaja rahmah. Satu sahaja portion. Satu sahaja part of those 100 rahmah. Satu sahaja. Bainal jin wal insi wal bahaimi wal hawam. Di mana satu rahmah tadi, 1% of rahmah yang 100% tadi, itu yang kemudiannya dikongsi di antara jin, manusia, hewan dan juga bahkan inseks, serangga. Fabiha yata'atafun wa biha yatarahamun. Dan dengan satu rahmah tadi itulah mereka, iaitu jin, manusia, hewan, serangga, semua mereka saling berkasih sayang wa biha yatarahamun. Dan mereka juga saling cinta mencintai. Biha yatarahamun wa biha yata'atafun. Mereka saling berkasih sayang dengan yang 1% itu, saling mencintai dengan 1% itu, bahkan saling berlemah lembut di antara mereka dengan 1% tersebut. Imagine that. Lanjutan hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan, wa biha ta'tiful wahsyu ala waladiha. Masya-Allah, tabarakallah. Bahkan dengan rahmat yang 1% itulah seekor ibu hewan yang buas, yang misalnya kita katakan contohnya a lioness, seekor singa betina, dia menyayangi anaknya, lembut dan kasih dengan anaknya dengan 1% of rahmat yang Allah turunkan ke atas muka bumi tadi. Imagine a mother lion, a lioness, kalau ada cubs dia, ada anak dia, dia tak pijak anak tu, dia sayang, dia belai, dia cium, dia jilat, dia mandikan, dia carikan makan untuk anak dia. Dan kesemua itu adalah baru rahmat yang bersifat 1% saja daripada rahmat Allah yang 100. Dan bahkan to the extent even wild animals pun ada rahmat dan kasih sayang dan cinta dan lembut kepada anak mereka. Kemanakah 99 rahmat lagi? Wa akharallahu 99 rahmah yarhamu biha ibadahu yawmal qiyamah. Dan Allah Azza wa Jal telah mengakhirkan 99% 99 portion, 99% of rahmah Allah yang banyak tadi, Allah akhirkan kepada hari kiamat. Yarhamu biha ibadahu yawmal qiyamah. Yang mana dari 99% tadi Allah gunakan nanti untuk nak mengasihi dan menyayangi hamba-hambanya pada hari kiamat besok. Masya Allah, tabarakallah. Allah yang maha baik, Allah yang maha mulia, Allah yang maha pengasih, Allah yang maha penyayang, Allah yang maha dermawan, Allah yang maha pemberi, Allah lah semuanya. Bayangkan dengan 1% sahaja yang kita telah ada di atas muka bumi ini, kita dapati bagaimanakah nikmat dan blessings dari Allah Azza wa Jal yang telah Allah turunkan kepada kita. Bayangkan nanti pada hari kiamat dengan 99 portion of rahmah lagi. With that 1%,
Masya Allah, tabarakallah, ianya sudah membuktikan bagaimana Allah itu adalah maha pengasih lagi maha penyayang. Jadi daripada 1% of rahmah yang telah Allah Azza wa Jal turunkan di atas muka bumi ini, disitulah semua manusia, tak kira Muslim ke, non-Muslim ke, hewan ke, jin ke, serangga ke, apa sahaja, hewan yang liar, hewan yang jinak, mereka semua berkongsi that affection, berkongsi that love, that kasih sayang, that peace, that tranquility, kesemuanya. Jadi kita lihat bagaimana Allah Azza wa Jal adalah maha pengasih lagi maha penyayang ke atas semua hamba-hambanya. Bahkan kalau kita lihat siapakah manusia yang paling, kita katakan paling dahsyat di atas muka bumi ni, dia adalah Fir'aun. Fir'aun, karena apa? Karena dia mengaku dia adalah Tuhan. Dia mengaku dia adalah Tuhan. Itu dia Fir'aun. Bahkan syaitan to the extent memperlekehkan Fir'aun. Karena apa? Syaitan ni dia kata, betul, aku itu telah menyimpang, bermaksiat kepada Allah, tidak patuh pada Allah, tidak tunduk pada Allah. Betul. Tapi never once aku mengaku ketuhanan. Aku tidak pernah mengajak manusia untuk menyembahku. Tidak pernah mengajak kepada peribadatan kepadaku. Sedangkan Fir'aun ini, yang merupakan manusia sahaja, dia mengaku ketuhanan. Jadi apa contoh yang kita nak beri tentang Fir'aun ni? Bayangkan sedangkan Fir'aun yang mengaku bahawasanya dia adalah Tuhan, Allah Azza wa Jal masih lagi mengasihi dan menyayangi dia. Dia masih makan, dia masih minum, bahkan dia adalah raja. Dia adalah raja. Allah itu maha pengasih lagi maha penyayang. Allah tidak pernah, dalam istilah kata, kita melakukan sesuatu kesilapan, terus Allah hukum la tu juga. La. Allah memberi kita tempoh waktu. Allah memberi kita tempoh waktu untuk kita bertaubat dan kita beristighfar. Selagi mana sebelum nyawa sampai kepada halqum. Kita tidak pernah experience that mata kita bila kita melihat suatu maksiat, suddenly terus Allah hukum menjadi buta. Tak. Tangan kita ketika bermaksiat, tak terus jadi kodong. Kaki kita bila mana melangkah pergi ke tempat maksiat, tak terus putus, jadi handicap. La. Allah tu maha pengasih, Allah maha penyayang. Allah hendak hamba-hambanya kembali kepadanya dalam keadaan yang bersih, supaya Allah tak perlu hukum. Jadi kalau nak tunggukan hamba-hamba nak istighfar, kadang-kalanya hamba-hamba ni susah nak istighfar, nak taubat. Jadi instead of tunggu hamba nak istighfar dan taubat, Allah gantikan dengan Allah uji, Allah test. Test tu untuk apa? Supaya dosa-dosanya terhapus. Bila dia terima dengan ikhlas, dia sabar, dosa-dosanya akan terhapus. Karena Allah sangat suka bila mana kita bertemu dengan Allah besok, Allah dah tak perlu nak take us accountable for anything anymore. Pasal Allah dah cleanse us beforehand. Dah bersihkan dulu. Kalau nak tunggu istighfar dan taubat lambat, ada kalanya dengan diuji. Maka kalau kita sabar dan ikhlas, Allah hapuskan dosa kita dengan itu semua. Dan Allah akan terus menguji kita sehinggalah kita jumpa Allah besok Azza wa Jalla dalam keadaan yang bersih. Bukankah itu yang lebih kita sukai? Dan dengan itu bahkan kita akan in the end mengatakan, ya Allah, kalau begitulah kiranya, maka ujilah aku sebanyaknya. Yang penting besok aku bertemu kamu dalam keadaan yang bersih. Tak perlu lagi nak hisap. Tak perlu nak take things accounted for. Tak perlu nak kira lagi. Kita kalau boleh, bagus kalau kita istighfar dan taubat, alhamdulillah. Tapi kalau kita leka, kita lalai, then kita terimalah bila mana Allah uji kita. Kerana ia in the end draws us nearer to the Almighty. Mendekatkan kita lagi kepada Allah Azza wa Jal. Dan apa sahaja mendekatkan kita kepada Allah Azza wa Jal, maka itu adalah berupa hidayah, berupa hadiah, iaitu a gift. Walaupun itu adalah ujian. Walaupun itu adalah ujian, anything that draws us nearer to Allah Azza wa Jal is a gift. Walaupun kita nampak di mata kita ianya adalah ujian. Dalil yang paling best sekali untuk kita katakan tentang
nama dan sifat Allah Ar-Rahman dan sifat rahmah yang ada pada Allah ini adalah apa dia? Naam, sudah tentunya surah Ar-Rahman. Apa lagi yang lebih best daripada surah Ar-Rahman? Iaitu Allah yang Maha Pengasih. Imagine Allah dedicate nama Ar-Rahman into one surah. Allah dedicate a surah dengan nama Ar-Rahman, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Imagine that. That amount of weightage yang kasih dan sayang Allah ada, sehingga ada satu surah khusus dengan nama itu. Ar-Rahman, 'allama al-Quran, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Terus hingga kepada akhir surah. Allah yang Maha Pengasih, Allah yang Maha Penyayang, Allah yang Maha Pemberi rahmat. Sungguh luas rahmat Allah Azza wa Jal. Kemudian kita tahu di dalam surah tersebut, kemudian Allah menyebutkan beberapa rahmat-rahmat yang telah Allah limpahkan kepada manusia. Allah katakan Allah yang telah menciptakan, Allah yang telah memberi, Allah yang telah mengurniakan, Allah yang telah menjadikan dua lautan yang tidak bercantum, di tengahnya ada pemisah dan seterusnya. Antum kena baca sendiri surah Ar-Rahman. Masa tak akan cukup untuk anak kongsikan the whole of surah Ar-Rahman. Cuma the best part yang anak nak highlight di sini adalah Allah kemudian tanya, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Maka dengan Tuhan nikmatmu yang manakah yang kamu dustakan? Alright? Okay. Let's discuss on this particular verse. Dan nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu dustakan? Kalau kita lihat dari sisi manusia, kemanusiawian, kita akan melihat ianya seperti ada sifat bongkak, ada sifat takabur, iaitu Allah Azza wa Jal dah beri, kemudian as if Allah nak ungkit. Nikmat Tuhanmu yang mana yang kamu nak dustakan? Imagine this. Kita ada misalnya salah seorang ikhwah tiba-tiba dia happen to dapat jumpa Bill Gates. Okay? And then suddenly Bill Gates kasih dia $100. Jadi pada dia, and then kemudian Bill Gates go around and boast about it. Okay, ini contoh sahaja. Contoh sahaja. Dia cerita, dia boast. Okay. Jadi orang ini pun terpinga-pinga. Dia tanya, kalau $100 is not a big deal for Bill Gates, like he's like one of the wealthiest men alive, salah satu orang yang terkaya. Kalau $100 does not matter to him, kenapa setelah dia bagi 100, dia masih nak sebut 100 tersebut? Orang ini tertanya-tanya. Right, kalau dah memang 100 is not a big deal, then kenapa nak sebut-sebut lagi? Dah sudahlah, dah bagi 100 sudah. The question is, it's not apakah Bill Gates telah memberi 100 itu, kemudian dia merasakan orang ini mengungkit, tetapi the question is, why? Kenapa Bill Gates telah memberi kamu 100? That was the question. Out of ramai orang yang ada, kenapa Bill Gates, out of ramai orang yang ada di sini, beri kamu 100? It's not the nominal that matters, tetapi siapa yang memberinya. So we should be amazed bagaimana Allah Azza wa Jal memberi kita, melimpahkan rahmat dan kasih sayang to us in particular. I as a Hudzaifah, kita kena be amazed kenapa Allah yang beri kita out of ramai yang ada. Bukan kita question, Allah dah kasih 100, kenapa nak ungkit? So there's a bigger idea yang perlu untuk kita lihat dan singkap sebalik daripada surah Ar-Rahman ini, di mana Allah telah memberikan dan kemudian Allah tanya, Tuhan, nikmat Tuhanmu yang manakah yang kamu hendak dustakan? Maka kita bukan kata kenapa Allah nak ungkit, tetapi kita perlu reflect and introspect ourselves. Kenapa Allah beri kita? Why me? All this health and wealth and apa sahaja blessings yang ada pada kita. Masya Allah, tabarakallah, Allah adalah Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Semoga kita bertemu lagi pada pertemuan yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.